יעצט האלט מען די משנה דף נ בית עמוד בית, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, היות מ'האט נישט אויפגעהויבן די paper פריער האט מען עס יעצט דארפן אויפהייבן, לעילוי נשמת די sponsor פון די חודש, רבי ישראל לעזער לעילוי נשמת זיין מאמע מרת רצה פייגא בת רבי אהרן צבי עליו השלום. ס'איז די הייליגע משנה. מצוות הנחנקין, ווען מען choke ט איינער די מיתה פון חנק, היו משקין אותו בזבל עד ארכבותיו, they put him into manure, האט אים געהאלטן ביז די קניען זאל ער זיין אין די שמוץ. Now it sounds interesting, יאסי, דו עסט נאך אלץ ווייטער? פארוואס האט מען אים אריינגעלייגט דארטן אין זבל? Now אונז האבן געהאט ביי שריפה אויך און מען האט אים אריינגעלייגט אין זבל. What's פשט? זאגט די תפארת ישראל אויף משניות, מען האט אים געוואלט פארשעמען, to bring אים אלס א חלק פון די כפרה ער זאל ווערן פארשעמט. Now ס'איז נישט קיין סתירה צו ברור לו מיתה יפה. מיתה יפה רעדט מען וועגן די עצם הריגה דארף זיין אויפן בעסטן אופן וואס קען זיין, נישט on the side dishes יא, און נישט אויף די side dishes רעדט מען נישט וועגן מאכן גאר pleasant. דער ראב"ד שרייבט, מען האט געוואלט צואיילן די מיתה זאל זיין שנעלער דורך א ריח רע. דאס איז דווקא אבער ביי חנק און ביי שריפה, מה שאין כן ביי סייף שטייט נישט אין ערגעץ אז מען האט אים משקה געווען אין דאס flavored stuff. שטייט בכלל נישט. דווקא ביי די צוויי זאכן, ביי חנק און ביי שריפה שטייט מען האט אים אריינגעלייגט אין די צוויי זאכן. די יד רמה שרייבט, די זבל איז, די reason פארוואס מען לייגט אים אריין אין זבל איז, מען האט מורא אז מרוב פחד he's gonna lose control of his bowels, און ס'וועט נישט זיין מענטשן וועלן ווערן נישט ריין, to keep it away האט מען אים אריינגעלייגט אינעווייניג, קיינער איז שוין נישט געשטאנען דארטן צו נאנט, ממילא האט מען נישט געדארפט זיך זארגן וועגן share די, יא, ממילא דווקא די נשרפים און די נחנקים וואס די מיתה נעמט צייט האט מען מורא געהאט אז this might happen, מה שאין כן די שווערד ס'איז א split second procedure, האט מען נישט מורא געהאט אז ער lose control, ממילא דווקא ביי די צוויי מיתות. זאגט די משנה ווייטער, ונותן סודר קשה לתוך הרקה, מ'האט אריינגעלייגט א tough שטריק לאמיר עס רופן, ארומגעוויקלט אין א soft cushion ארום דעם, וכורך על צווארו, מ'האט עס ארומגעלייגט ארום זיין האלז, צוויי עדים איינער האט געשלעפט פון די זייט, זה מושך אצלו וזה מושך אצלו, עד שנפשו יוצאת, אזוי איז ער ארויסגעגאנגען און ער האט געהאט א תשובה אם ירצה השם. So די תהליך איז געווען, מען האט גענוצט די similar זאך ביי שריפה in order to force אים לויט איין שיטה אויפצומאכן די מויל, נאר ביי חנק האט מען נישט געסטאפט, אפילו ער האט אויפגעמאכט מויל they didn't stop, they just continued going ביז ער איז למעשה געשטארבן, ביי שריפה איינמאל ער האט אויפגעמאכט די מויל האט מען שנעל אריינגעגאסן די lead. תנו רבנן, שטייט אין די תורה, ואיש אשר ינאף את אשת איש, אשר ינאף את אשת רעהו, מות יומת הנואף והנואפת. איש, פרט לקטן. די ווארט איש קומט ממעט זיין אז אויב א קטן האט געוואוינט מיט א אשת איש, איז ער נישט חייב מיתה. ס'הייסט נישט קיין איש וואס האט געוואוינט מיט א אשת איש. אשר ינאף את אשת איש, פרט לאשת קטן. טאמער האט זי, טאמער א קטן האט האט מקדש געווען א פרוי, און זי איז געגאנגען און זי האט מזנה געווען, גייען זי מיט די מענטש מיט וועם זי האט געטון א עבירה גייט גארנישט עובר זיין ווייל זי האט גארנישט געטון, די previous marriage wasn't considered a marriage, און דאס איז די מקור אז א קטן קען נישט מקדש זיין א פרוי. פון דעם משנה לערנט מען עס ארויס, א קטן'ס קידושין איז גארנישט, זי איז נאכאלץ considered א פנויה, ממילא אויב א צווייטער גייט עובר זיין מיט איר, גייט נישט עובר זיין אויפן ניאוף, קען זיין עס וועט זיין א ביליגע זאך, א פראסטע זאך, ס'איז שלא לשם קידושין, אבער די אשת איש גייט נישט זיין. אשת רעהו, פרט לאשת אחרים, א פרוי פון א גוי, in other words לאמיר זאגן רחמנא לצלן אויב א ישראל'דיגע מיידל האט חתונה געהאט מיט א אראבער, און האב איך א זאך וואס איז זייער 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 common unfortunately, הייסט עס נישט, מ'דארף נישט באקומען קיין גט פון דעם פאר מ'גייט ווייטער, ס'האט קיינמאל נישט חל געווען די קידושין, ממילא איז זי נאך אלץ considered א פנויה, אויב איינער גייט זינדיגן מיט איר, גייט עס נישט זיין קיין אשת איש. מות יומת לערנט מען ארויס אז ס'מיינט בחנק. אתה אומר בחנק אז די default וואס שטייט אין די תורה מיתה מיינט חנק אוי איינער קען זיין אלא באחת מכל מיתות האמורות בתורה אפשר איינער פון די אנדערע. זאגט מיר אמרת דו זאגסט כל מקום שנאמר מיתה בתורה סתם ווען ס'שטייט סתם אזוי אין די תורה מיתה אין אתה רשאי למושכה להחמיר עליה אונז ווייסט מען נישט וועלכע ס'איז so we have a choice גייט מען גיין אויף די הארבערע אדער אויף די lighter one אונז ווייסט מען נישט וועלכע צו טון בלית ברירה אונז ווייסט מען נישט אלא להקל עליה גייט מען נעמען די לייכטערע, דברי רבי יאשיה ממילא גייט מען אים געבן חנק. So די גמרא לערנט ארויס אז רבי יאשיה האט מקבל געווען הלכה למשה מסיני, די ד' מיתות, און רשי לייגט צו אפילו די order וועלכע איז די הארבסטע וועלכע איז די לייכסטע האט ער אויך מקבל געווען הלכה למשה מסיני. Now היות חנק איז די lightest one, דארף די תורה נישט זאגן וועלכע עס איז, ווייל די default מען שרייבט גארנישט ווייסט מען automatically אז ס'מיינט חנק. רבי יונתן אומר לא מפני שהיא קלה. נישט ווייל די מיתה איז די lightest one ווייל חנק איז לייכטער, ווייל רבי יונתן האלט אזוי ווי רבי שמעון אז סייף איז lighter ווי חנק, אלא כל מיתה האמורה בתורה סתם אינה אלא חנק, סתם מיתה אין די תורה איז טאקע נאר חנק, און די מקור צו דעם איז אז רבי אומר נאמר שטייט אין פסוק מיתה בידי שמים, די פארשידענע עונשים וואס זענען מיתה בידי שמים, ונאמר מיתה בני אדם אנדערע וואס די בית דין דארף הרג'נען, מה מיתה האמורה בתורה בידי שמים איז מיתה שאין בה רושם, ווען די תורה הרג'עט איינער רעדט מען געווענליך אז דער איז natural causes, מען זעט גארנישט אויף די body outside trauma צו די body. אף מיתה האמורה בידי אדם, אזוי אויך די מיתה וואס שטייט ביי א מענטש, איז מיינט אויך מיתה שאין בה רושם, לכאורה גייט עס מיינען חנק וואס דארט איז דא די ווייניגסטע trauma צו די body. וואס כ'האב גראדע געזען א אינטערעסאנטע שאלה, מיט די נודע ביהודה אלץ קינד, און אזוי אויך טייל זאגן עס אויף ר' חיים בריסקער, האבן געפרעגט אזא שאלה, אויב איינער האט צוגעזאגט ער גייט נישט זען איינעם, ער האט געמאכט א נדר, he doesn't want to see him again, דער מענטש איז געשטארבן, מעג ער טון די טהרה אויף דעם מענטש אדער נישט? געמאכט א נדר. האט דער קינד געענטפערט, האט דער קינד געענטפערט א געוואלדיגע ראיה פון די וואך אין די פרשה. זיי האבן געהאט אז אז משה האט געזאגט צו פרעה, ולא תוסיפו לראותך עוד עד, מען גייט מער נישט, איך גיי דיך מער נישט זען. That's it, דו זעסט מיך היינט and I'm done. שפעטער שטייט וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, די אידן האבן געזען די מצרים טויטערהייט אויפן ים, זעהן מיר אז די זעהן טויטערהייט איז נישט קיין פראבלעם אפילו מען האט געזאגט מען האט געמאכט א נדר, כאפ, אלס קינד איז זיכער גוט. פרעגט די גמרא ואימא לשריפה, דו זאגסט עס מיינט חנק, אפשר מיינט עס שריפה? שריפה האבן מיר געשמועסט ווען מען גיסט אריין די lead, די outside of די body בלייבט אויכעט גאנץ. זאגט די גמרא מדאמר רחמנא, היות די תורה האט געזאגט בת כהן בשריפה, די הארבע בת כהן וואס איז א upgraded עבירה, ס'איז א heavy עבירה, איז די עונש שריפה מכלל דהא לאו בת שריפה א רעגולער בת ישראל וואס האט מזנה געווען וואס איז לייטער ווי א בת כהן איז גייט באקומען די א לייטער עבירה וואס איז חנק ממילא גייט עס נישט זיין שריפה און ממילא גייט מוזן זיין אז מות יומת הנואף והנואפת גייט מיינען דורך חנק. נ ג עמוד א' זאגט די גמרא בשלמא לרבי יונתן כדקא מפרש רבי טעמא. גאנץ לייכט לויט רבי יונתן קען איך פארשטיין אזוי ווי רמב ם האט מפרש געווען די טעם אז מען רעדט וועגן א מיתה שאין בה רושם ממילא ביי process of elimination קום איך צוריק צו חנק. אלא לרבי יאשיה, אבער לויט רבי יאשיה וואס האלט אז חנק איז מיינט נישט די default מיתה, די אז דאס וואס שטייט אין די תורה אז מ'איז חייב מיתה, די lightest מיתה איז לכאורה חנק, נו ממאי דאיכא חנק בעולם, ווער זאגט בכלל ס'דא אזא מיתה בכלל, ווער זאגט אז די תורה האט געגעבן די option פון חנק, אימא אפשר מיינט עס סייף אז דאס איז די lightest מיתה צווישן די דריי, ווער זאגט ס'איז דא פיר, אמר רבא ארבע מיתות גמרא גמירי להו, ער האט געוואוסט הלכה למשה מסיני אז ס'דא פיר מיתות אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, רשי לייגט נאך צו די סדר אויכעט, ממילא האט ער געוואוסט ס'איז זיכער דא חנק. פרעגט די גמרא מאי לא מפני שהיא קלה, רבי יונתן האט דא געזאגט צו רבי יאשיה נישט ווייל דאס איז די lightest מיתה נאר כ'האב א אנדערע reason. וואס מיינט ער דא צו זאגן? קמיפלגי בדרבי שמעון ודרבנן, זיי קריגן זיך אריין די זעלבע מחלוקת פון רבי שמעון און די רבנן, רבי יאשיה האלט אזוי ווי די חכמים אז חנק איז די lightest פון די פיר מיתה, ממילא טארסטו אים נישט מחמיר זיין כדי צו וויסן סתם וואס די רעגולער מיתה איז, כ'האב נישט קיין ברירה. רבי יונתן האלט אזוי ווי רבי שמעון אז חנק איז נישט די lightest מיתה, ממילא זאגט ער מות יומת גייט מיינען חנק, even though ס'איז דא א לייטער מיתה פון סייף, און אזוי ווי מ'געשמועסט אויבן אז ס'דארף זיין אן א רושם, that's the reason אז ס'קען נישט מיינען סייף, ווייל סייף there's nothing more showing וואס די מיתה איז געווען ווי סייף ווען די קאפ ליגט זעקס פיס אפגערוקט. די משנה רעכנט אויס 18 עבירות וואס מען באקומט סקילה. טייל פון זיי שטייט אפן אין די תורה אז מען באקומט סקילה, טייל פון זיי לערנט מען ארויס פון א גזירה שווה פון אוב און ידעוני. אוב און ידעוני געווען צוויי methods פון עבודה זרה, ווי זיי האבן, שטייט דארט מיתה סקילה, ממילא גיי איך ארויסלערנען פון דארט אויף אנדערע פלעצער. אמר ליה רב זירא לאביי, שאר הנסקלין, דלא כתיב בהו סקילה, די וואס ווערן פארשטיינערט, אבער ס'שטייט נישט אפן אין די תורה אז ס'דארף זיין סקילה. דגמרי זיי לערנען עס ארויס מאוב וידעוני, גיי איך דיר פרעגן, במאי גמרי, וואס זענען די ווערטער וואס מען נוצט פאר די לימוד צו זאגן אז מען לערנט ארויס אז די אנדערע מיתות זענען אויכעט מיט סקילה? צי זאגסטו במות יומתו גמרי א גזירה שווה פון מות יומתו, אדער בדמים בם גמרי זיי לערנען עס ארויס פון די מים בם? אמר ליה האט אביי געענטפערט בדמים בם, איך לערן עס ארויס פון א גזירה שווה פון די מים בם, דמים בם גמרי, דאי מות יומתו גמרי, אויב דו גייסט זאגן אז מ'לערנט ארויס פון מות יומתו, דאמאלס די מים די מים למה לי, וואס האב איך פון די לימוד פון די מים בם, ממילא ס'איז לכאורה איבריג, מוז זיין אז די ריכטיגע לימוד איז די מים בם. פרעגט די גמרא צוריק די קשיא וואס מציון האט יעצט געוואלט פרעגן, אלא מאי בדמים דמים גמרי, אז מ'זאגן זיי נוצן די מים דמים, פרעגט בלייבט ווייטער שווער, מות יומתו למה לי, וואס דארף מען זיי האבן די מות יומתו, ס'איז אויכעט איבריג, זאגט די גמרא מות יומתו איז נישט איבריג כדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי א רוצח, מות יומת המכה, רוצח הוא. שטייט יומת המכה, אין לי ווייס איך נאר, אלא במיתה הכתובה בו, די תורה שרייבט סייף, נאר מיט סייף, אויב עס געשענט א נס אזוי ווי משה רבינו, די האלז ווערט הארט און מען קען נישט, מען קען אים נישט הרג'נען מיט די שווערד, מנין שאם אי אתה יכול להמיתו במיתה הכתובה בו, מען קען אים נישט הרג'נען מיט סייף, שאתה ממיתו, דו קענסט אים הרג'נען בכל מיתה שאתה יכול להמיתו, קענסט שיקן א missile אויף זיין motorbike און עס זאל אויפפלאצן, ווער זאגט מען מעג עס טון? תלמוד לומר שטייט אין פסוק מות יומת א מכה פון די דאפעלטע לשון מכל מקום אונז קען מען נישט ווי אזוי אויב איז ער חייב מיתה he got away מען קען נישט מקיים זיין די original מיתה וואס די תורה האט געהייסן דעמאלס זאל מען אים הרג'נען מיט any מיתה וואס איז נאר שייך. אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא, ואי במות יומתו גמרי, אויב מ'לערנט עס ארויס פון מות יומתו, מאי קא קשיא ליה, ס'סאונדט ווי ס'האט דיך עפעס געקוועטשט, וואס איז דיך שווער געווען that you didn't want to, האסט נישט געוואלט ארויסלערנען פון מות יומתו? אילימא וועסטו וועלן זאגן אז אשת איש קא קשיא ליה, ווען איך לערן ארויס די חיוב פון סקילה פון מות יומת, דאמאלס איז שווער אויף די וואס מ'נעמט אן די תורה שרייבט ביי אשת איש מיתה סתם, און ממילא ביי default האט מען געזאגט ס'מיינט חנק. פארוואס זאל די עונש מיתה וואס שטייט ביי אשת איש פארוואס זאל מען רעכענען די עונש מיתה וואס שטייט ביי אשת איש פאר די רעגולער מיתה? למעשה למיגמר מען זאל ארויסלערנען אשת איש פון א גזירה שווה מות יומת מאוב וידעוני, מה להלן אזוי ווי ביי אוב וידעוני איז עס בסקילה, אף כאן אזוי אויך ביי אשת איש זאל עס אויך מיינען בסקילה נישט מיט חנק, ווייל ס'קען נישט זיין אז דאס איז די קשיא וואס איז אים שווער, ווייל מדאמר רחמנא ארוסה בסקילה, היות די תורה איז מחמיר וואס איז די הארבסטע וועג וויאזוי מ'קען טון א עבירה מיט א אשת איש? די הארבסטע וואס קען זיין. די highest level of levels לכאורה וואלט געווען א בת כהן א ארוסה. ארוסה איז הארבער ווי א נשואה. פארוואס ארוסה איז הארבער? ווייל די מאן איז נאך קיינמאל נישט געווען מיט איר. אויב אזוי, דער ארוסה באקומט סקילה. מכלל די נשואה וואס איז א lower level לאו בסקילה קען נישט מיינען סקילה. so אויב אזוי וואס איז אים שווער געווען? אלא מאי, נאר וואס דען ואלא מכה אביו ואמו קא קשיא ליה. ס'איז אים שווער געווען פארוואס דער וואס שלאגט זיין טאטע אדער מאמע איז די מיתה בחנק. לכאורה למעשה מעג מען זאל ארויסנעמען פון די מות יומת מאוב וידעוני און די חיוב זאל זיין סקילה נישט חנק, אבער דאס איז אויך נישט שווער ווייל עד דגמרי מאוב וידעוני אנשטאטס עס אויסלערנען פון אוב וידעוני קען איך ארויסלערנען אז ליגמר זאל מען עס ארויסלערנען אז די מיתה איז בחנק פון א גזירה שווה מאשת איש שטייט ביי אשת איש מות יומת און וואס איז די עונש ביי אשת איש בחנק נישט ביי ארוסה ביי א נשואה איז עס בחנק אויב אזוי בהכרח גיי איך ארויסלערנען אשת איש פון אשת איש און נישט פון אוב וידעוני. דאי אתה רשאי למשכה להחמיר עליה אלא להקל עליה, די גזירה שווה גייט נאר ברענגען די lowest מיתה וואס קען זיין, חנק פון אשת איש, און אויך א מיתה חמורה פון סקילה און אוב וידעוני, מילא האסט א choice, די ווייסט נישט וועלכע וועג זיך צו דרייען, האב איך נישט קיין choice, כ'גיי מוזן נעמען די lower one, נישט די הארבערע. אמר ליה האט רבינא געזאגט צו רב אחא מדיפתי, שאר הנסקלין גופייהו קא קשיא ליה, ס'איז אים שווער געווען, אלע אנדערע וואס ווערן פארשטיינערט, וואס שטייט נישט אפן אין די תורה ביי זיי די מיתה פון סקילה, דאי במות יומתו יומת גמרי, אויב זיי לערנען עס ארויס פון א גזירה שווה פון מות יומת, עד דגמרי מאוב וידעוני, אנשטאט עס ארויסלערנען פון אוב וידעוני און ס'זאל זיין בסקילה, ליגמרי מאשת איש, זאל מען ארויסלערנען אשת איש און ס'זאל זיין פון חנק. וויאזוי ווייסט מען אז דארט גייט מען מחמיר זיין פון די גזירה שווה און געבן סקילה, אפשר זאל מען לערנען די גזירה שווה און מיקל זיין מ'זאל נאר געבן חנק. נאכדעם וואס מ'האט מקבל געווען די ווערטער פון אביי אז די לימוד איז מ'לערנט עס ארויס פון די מים בם, אויב אזוי קען איך שוין נישט ארויסלערנען די מיתה קלה מער פון דעם, נאר ביי סקילה האט ער זיך בארואיגט און with that he accepted. קומט אויס, ווען ס'שטייט אין די תורה מות יומת אן די ווערטער די מים בם, ביי default גיי איך זאגן ס'מיינט חנק. פארוואס? ווייל איך קען ארויסלערנען פון אשת איש וואס שטייט דארטן מות יומת, און וואס איז די מיתה פון אשת איש, דאס איז בחנק. דווקא ארוסה איז בסקילה, נישט קיין אשת איש נשואה. אבער אנדערע פלעצער חוץ פון מות יומת שטייט אויך די מים בם, אויב אזוי קען איך שוין ארויסלערנען פון א גזירה שווה אז ס'מיינט סקילה, ווייל די מים בם שטייט נאר ביי סקילה. אז מ'לערנט ארויס פון סקילה פון די מים בם בלייבט איבער די מות יומת פאר א צווייטע לימוד, אז אויב דו קענסט אים נישט הרג'נען מיט די מיתה וואס שטייט ביי אים אין די תורה, גייט מען אים הרג'נען whichever way is possible, אזוי ווי מ'זעט ביי רוצח און ביי חייבי סקילה, אבער מיט אלע אנדערע מיתות בית דין זעט מען נישט די option, איך מוז אים דווקא הרג'נען מיט די אופן וואס די תורה האט געשריבן און טאמער נישט גייט מען אים נישט קענען הרג'נען. זאגט די הייליגע משנה, אלו הן הנסקלין, די וואס זענען, די משנה גייט אויסרעכענען דא די 18 אזוי ווי מען האט פריער געשמועסט, טייל זענען בסקילה, טייל לערנט מען ארויס פון א גזירה, טייל שטייט ביי זיי בפירוש אז ס'איז בסקילה, טייל שטייט לערנט מען ארויס פון א גזירה שווה. הבא על האם, איינער וואס וואוינט מיט זיין מאמע, ועל אשת האב, מיט די טאטע'ס ווייב, אפילו אויב ס'איז נישט זיין מאמע. אין other words, קען דאך זיין די טאטע חתונה געהאט א צווייט מאל, און ממילא איז עס נישט זיין מאמע, ועל הכלה אויף זיין שניר, ועל הזכר, ועל הבהמה, והאשה המביאה את הבהמה, א פרוי וואס וואוינט מיט א בהמה, והמגדף, איינער וואס שעלט, והעובד עבודת כוכבים, איינער וואס דינט עבודה זרה, והנושא מזרעו למולך, איינער וואס פירט אריבער זיינע קינדער, זייט עבודה זרה למולך, מען האט basically מען פלעגט זיך מאכן א דורכוואק צווישן צוויי פלאמען, ס'איז געווען א וועג פון דינען עבודה זרה. ס'איז א כנעני'דיגע מנהג און מען טאר עס נישט טון. נאר די תנא פון אונזער משנה האלט אז דער מולך האט נישט קיין דין אזוי ווי עבודה אזוי ווי איינער וואס דינט עבודה זרה, ממילא it's not counted אין די רעגולער, ס'איז א separate איסור, נישט קיין שייכות מיט עבודה זרה. און בעל אוב וידעוני איז צוויי וועגן פון טון כישוף, והמחלל את השבת, והמקלל אביו ואמו, איינער וואס שעלט זיין טאטע און מאמע מיט די אייבערשטער'ס נאמען איז אויכעט מיט סקילה. נאר דאס איז הארבער ווי שלאגן א טאטע מאמע. שלאגן א טאטע מאמע איז נאר בחנק. שעלטן איז מיט סקילה. וואס איז פשט? ווייל שעלטן נוצט מען די אייבערשטער'ס נאמען. מען רעדט דא פון די קללה מיט די אייבערשטער'ס נאמען, אויב אזוי קומט אויס ער האט פארשעמט להבדיל כביכול די אייבערשטער as well, פארדעם קומט אים א הארבערע עונש ווי שלאגן, און שלאגן מיינט מיט א בייל, מיט א בלוט, right, that's something that was showing, די היות האסטו געטון צוויי עבירות סיי קעגן דיין טאטע מאמע סיי קעגן די אייבערשטער ממילא איז מיט סקילה. והבא על נערה המאורסה, א מיידל וואס איז א נערה 12 ביז 12 און א האלב וואס איז א כלה, והמסית איינער וואס convince ט א private מענטש צו טון עבודה זרה, והמדיח איינער וואס רעדט איבער א גאנצע שטאט צו טון עבודה זרה, והמכשף generic כישוף, ובן סורר ומורה א בן סורר ומורה. זאגט די משנה, הבא על האם, איינער וואס וואוינט מיט די מאמע, חייב עליה משום אם, איין עבירה ווייל ער וואוינט מיט די מאמע, און אויב זי האט חתונה געהאט זי איז נאך אלץ legally married צו זיין טאטע, ומשום אויכעט, משום אשת אב. so איינער וואס וואוינט מיט אשת אביו וואס איז אויכעט זיין מאמע, איז ער עובר צוויי עבירות. אויב ער האט עס געטון במזיד, דאן איז נישטא וואס צו געבן נאך עונש, you can only kill him once anyway, איז נישט קיין פראבלעם. but אויב ער האט געמיינט צו זיין פרוי און ער האט בטעות געוואוינט מיט די מאמע, אויב אזוי איז ער דארף ער ברענגען צוויי קרבנות חטאת. איינס פאר די עבירה פאר אמו און איינס פאר אשת אביו, צוויי separate איסורים. now אזוי ווי עס איז דא צוויי separate חיובי כרת, ממילא ביי א פאל ווען מ'איז געווען בשוגג, גייט מען דארפן ברענגען צוויי separate קרבנות. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, אינו חייב אלא משום אם בלבד, הוא אם בלבד, עס איז נאר עובר איין איסור, ער באדארף נאר ברענגען איין קרבן לאמיר עס רופן פאר וואוינען מיט די מאמע. הבא על אשת האב חייב משום איסור אשת האב, איינער וואס וואוינט מיט די טאטע'ס ווייב וואס איז נישט זיין מאמע איז ער חייב אלס אשת האב, און משום אשת איש, אויך טאמער זיין טאטע האט נאך אלץ חתונה געהאט, ס'איז זיין טאטע'ס ווייב, אויב אזוי זי איז א legally married woman, האסטו נישט געמעגט וואוינען מיט איר, בין בחיי אביו בין לאחר מיתת אביו, סיי טאמער די טאטע לעבט נאך סיי טאמער די טאטע לעבט נישט. אז דא רעדט מען וועגן די איסור פון אשת אביו, וואס די איסור אשת אביו גייט אן אפילו אויב די טאטע איז שוין געשטארבן אדער די טאטע האט איר געגעבן א גט, די איסור בלייבט אלעמאל, די יסוד האט מען געלערנט אין יבמות, once א ערווה, always א ערווה, ninety nine point nine percent of the time, די איסור expire ט נישט קיינמאל, די צוויי exceptions צו די rule זענען, א ברודער'ס ווייב איז דא א חיוב יבום, סתם אזוי די ברודער'ס ווייב אסור, טאמער ס'דא א חיוב יבום איז נישט קיין פראבלעם, number two, די ווייב'ס שוועסטער ווען די ווייב איז געשטארבן. ווילאנג די ווייב לעבט אפילו האסט גע'גט טאר מען נישט נעמען מיט די שוועסטער, אבער די ווייב'ס די ווייב איז געשטארבן מעג מען חתונה האבן מיט די שוועסטער, אבער די איסור פון אשת איש גייט נישט אן נאר בחיי אביו, נאר ווען די מאן לעבט נאך, אז די מאן לעבט נישט איז נישטא די איסור פון אשת איש, קען זיין א separate ערווה, אבער די איסור אשת איש איז נישטא וואס that expires ווען די מאן שטארבט. יעצט די טאטע'ס ווייב איז א פראבלעם בין מן האירוסין בין מן הנישואין, סיי טאמער זי איז נאך אלץ חתונה געהאט, fully חתונה געהאט, סיי טאמער זי איז נאר געווען א כלה, ווייל אונז ווייסט מען שוין פון אזויפיל מאל אז אירוסין מיינט א full fledged אשת איש, ס'איז הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, סך הכל מען איז נישט אהיים געגאנגען וואוינען צוזאמען. so אזוי ווי מ'האט געשמועסט אין יבמות די ערווה, once א ערווה, always א ערווה, ס'בלייבט אויף אלעמאל. און יבום האבן נישט געשמועסט איז די אשת אחיו גייט נישט אוועק די איסור פון די איסור ערווה פון די פון די ברודער'ס ווייב, סך הכל די תורה האט געזאגט אז אויף דעם אופן איז עס מותר אדער ס'איז דא א מצוה צו טון but די איסור וואלט בעצם נאך אלץ דארט געווען. הבא על כלתו איינער וואס וואוינט מיט זיין שניר חייב עליה משום כלתו סיי אלץ זיין שניר און משום אשת איש נאך אלץ זיין זוהן'ס ווייב. בין בחיי בנו סיי טאמער די זון לעבט נאך, בין לאחר מיתת בנו איז נאך אלץ דא די איסור. again, דא רעדט מען וועגן די איסור כלתו, נישט וועגן די איסור אשת איש. separate איסור, ווייל at that point איז עס שוין נישט קיין אשת איש. בין מן האירוסין, בין מן הנישואין וועגן די שניר, נישט קיין חילוק טאמער ס'איז אירוסין אדער נישואין. now, אין די משנה האבן מיר געלערנט די שיטה פון די תנא קמא, די מאמע וואס איז אויך זיין טאטע'ס ווייב איז א חייב צוויי איסורים. די רבי יהודה דינגט זיך און האלט מ'איז נאר חייב אלץ אמו, די איסור אשת אב רעדט מען ווען ס'איז נישט זיין מאמע. אין די ברייתא גייען מיר זעהן שיטת רבי יהודה אז אפאר מאל איז מען עובר אויף זיין מאמע אפילו ווען ס'איז נאך אלץ אשת אב, מ'גייט עובר זיין פאר זיין מאמע אויכעט אלץ אשת אב און אמאל נישט, ס'ווענדט זיך אמאל איז מען עובר אויכעט אלץ אשת אביו און אמאל נישט. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, אם לא היתה אמו ראויה לאביו, אויב די מאמע האט קיינמאל נישט געווען ראוי די קידושין זאל חל זיין ווען די טאטע האט געוואוינט מיט איר, אינו חייב אלא משום האם בלבד, ווייל זי איז not considered אשת אביו, אויב די was א illegal marriage וואס די תורה האט געזאגט אז דאס הייסט א ערווה, ער טאר נישט חתונה האבן מיט איר, לאמיר זאגן ער האט חתונה געהאט מיט זיין שוועסטער, whatever it should be, דאס האט קיינמאל נישט חל געווען, אויב אזוי, ס'איז נישט זיין טאטע'ס ווייב, ס'איז גראדע זיין מאמע, ער איז געבוירן געווארן, אבער ס'איז נישט זיין טאטע'ס ווייב. מאי אינה ראויה לו, וואס מיינט אינה ראויה לו? אילימא וועסטו וועלן זאגן בחייבי כריתות אזוי ווי די שוועסטער, וחייבי מיתת בית דין, אויף אזא פאל האלט רבי יהודה אז ס'הייסט נישט אשת אביו, מכלל גייסטו מיר זאגן די רבנן סברי די חכמים האלטן יא, אף על גב דאינה ראויה לו מיט דעם אלעם הייסט עס אשת אביו, ס'קען דאך נישט זיין, הא לית ליה קידושין בגווה, די קידושין האט קיינמאל נישט חל געווען, אויב אזוי איז עס זיכער נישט קיין אשת אביו. אלא נאר וואס דען, מ'רעדט נישט וועגן א איסור דאורייתא א איסור כרת, נאר מ'רעדט וועגן א איסור דאורייתא אבער חייבי לאוין, ס'איז אסור פאר די טאטע, נישט נאך כרת, נישט נאך מיתת בית דין, נאר פון חייבי לאוין. למשל, אויב די פרוי איז א ממזרת, קידושין איז חל ביי ממזרת, זי איז א אשת איש. אבער ביסט עובר א לאו, אדער א כהן מיט א גרושה, ס'איז א איסור, ס'איז בטעות נישט טון, אבער ס'איז א לאו, ממילא איז די קידושין חל. ורבי יהודה סבר לה, רבי יהודה האלט כרבי עקיבא, דאמר וואס ער האלט, אין קידושין תופסין בחייבי לאוין, אפילו ווען ס'איז נאר א איסור לאו, איז קידושין נישט חל. קומט אויס לויט די חכמים די קידושין איז תופס בחייבי לאוין איז ער עובר אויך אלץ אשת אביו, רבי יהודה האלט אזוי ווי רבי עקיבא אז אין קידושין תופסין בה, ממילא איז ער נאר חייב אלץ די מאמע, נישט אלץ די אשת אביו. וועט די גמרא פרעגן עס נעמען אן רבי יהודה לויט די הנחה אז רבי יהודה האלט אז אין קידושין תופסין בחייבי לאוין ווייל ער האלט אזוי ווי רבי עקיבא. מתיב רב אושעיא האט רב אושעיא געפרעגט א קשיא פון א משנה אונז האבן געלערנט אין יבמות די יבמות וואס טארן נישט חתונה האבן מיט זייער יבמה יא די די מאן טאר נישט די ברודער'ס ווייב פאר technical reasons טארן זיי נישט חתונה האבן. איסור מצוה ואיסור קדושה, ווען ס'דא א איסור מצוה, מ'וועט זען וואס דאס מיינט, אדער איסור קדושה, איז די הלכה חולצות ולא מתייבמות, היות זיי טארן נישט חתונה האבן מיט איר, אויב אזוי בלית ברירה די only option on the table איז נאר חליצה, נישט קיין יבום, מ'טאר זיי נישט מייבם זיין. נ ג עמוד ב', וואס מיינט איסור מצוה? שניות מדברי סופרים, שניות וואס איז נאר א דרבנן'דיגע איסור, חזל האבן געזאגט ס'איז אסור. וואס מיינט א שניה? א lower level of עריות. חזל האבן עס צוגעלייגט אלס א guideline צו מאכן זיכער מ'זאל נישט צוקומען צו די דאורייתא'דיגע עריות. למשל, די באבע, די מאמע'ס מאמע, אדער די די ווייב פון דיין טאטע'ס מאמע, וואלסטו געמעגט. דיין מאמע'ס מאמע וואלסטו געמעגט חתונה האבן מן התורה. און דיין טאטע'ס ווייב'ס מאמע, נישט דיין מאמע'ס מאמע, דיין טאטע'ס ווייב'ס מאמע, וואלסט זי אויך געמעגט מן התורה חתונה האבן, חזל האבן גע'אסר'ט אז ס'איז א פראבלעם. אויב אזוי פארוואס ממאי קרי ליה איסור מצוה? טאמער ס'איז נאר א דרבנן'דיגע איסור פארוואס רופט מען עס איסור מצוה? ווייל מצ שמצוה לשמוע דברי חכמים, זיי האבן געזאגט אז מ'טאר נישט חתונה האבן, ביסטו מקיים א מצוה, אויב אזוי רופט מען עס אן איסור מצוה. איסור קדושה וואס מיינט, אלמנה לכהן גדול, וגרושה וחלוצה לכהן הדיוט, since ס'איז אלס א extra level of קדושה וואס זיי האבן פאר דעם איז די פרוי אסור, ווייל אלמנה איז מותר פאר א כהן הדיוט, right? ס'איז נאר אסור פאר א כהן גדול, so ס'איז וועגן זיין גרויסע קדושה פאר דעם האט ער נישט געמעגט חתונה האבן מיט איר, א גרושה וחלוצה איז מותר פאר א ישראל, א כהן וואס איז א higher level of קדושה ער טאר נישט וואוינען מיט א גרושה אדער חלוצה. ואמאי קרי ליה איסור קדושה, דכתיב וואס שטייט אין פסוק לגבי די כהנים, קדושים יהיו לאלוקיהם זאל זיין הייליג צום באשעפער, ממילא האט עס מיט איסור קדושה. ותניא אלע האבן געלערנט אין א ברייתא צו דעם משנה, רבי יהודה מחליף, רבי יהודה האט exchanged אז איסור מצוה מיינט אלמנה לכהן גדול אדער גרושה וחלוצה לכהן הדיוט, איסור קדושה מיינט די שניה לעריות. חליפי, לאמיר זאגט די גמרא אבער חליפי איז די מחליף, סך הכל he flips אז דאס מיינט איסור מצוה און דאס מיינט איסור קדושה, אבער לויט ביידע וועגן סיי לויט רבי יהודה סיי לויט די חכמים, הא חליצה בעי קען מען נאר טון חליצה מען קען נישט טון קיין יבום. יעצט ואי סלקא דעתך אז רבי יהודה כרבי עקיבא סבירא ליה אויב דאס וועלן זאגן אז רבי יהודה האלט אזוי ווי שיטת רבי עקיבא וואס האלט אז אפילו אויף חייבי לאוין איז קדושה נישט תופס, מכדי חייבי לאוין לרבי עקיבא כחייבי כריתות דמי. לויט רבי עקיבא ווען ביסט עובר א לאו מיט די חתונה איז עס equal צו די חכמים ביי איסור כרת. וואס מיינט אז די קדושין איז בכלל נישט חל, וחייבי כריתות לאו בני חליצה ויבום נינהו, nothing ever happened, פארוואס איז קיינמאל נישט חל געווען די קדושין אויב אזוי איז נישטא קיין חליצה, אויב אזוי there's no reason אז ער זאל דארפן טון חליצה ביי חייבי לאוין לויט רבי יהודה, היות רבי יהודה זאגט אז די פרויען זענען אסור אלץ א לאו, זיי דארפן נאך אלץ האבן חליצה, קען נישט זיין אז רבי יהודה האלט אזוי ווי רבי עקיבא אז די לאו איז אויך נישט חל. זאגט די גמרא נעם עס אריין האלט רבי יהודה אזוי ווי רבי עקיבא אז קדושין איז נישט חל אפילו ביי לאוין. איי פארוואס קען מען טון חליצה? רבי יהודה רעדט נישט וועגן זיין שיטה, לדבריו דתנא קמא קאמר, ער זאגט צו די תנא קמא, דו האלטסט אז ס'איז יא חל, אבער וליה לא סבירא ליה, ער אליינס האלט אזוי ווי רבי עקיבא, ממילא די אלע פרויען זענען אסור בכרת אדער דורך א לאו, גייט נישט זיין די קידושין נישט חל זיין. so מ'האט גערעדט וועגן אזעלכע הארבע איסורים. איינער וואס זינדיגט מיט די מאמע אדער אשת אביו, ס'איז נאך אלץ אשת אביו, ס'איז נישט הארבע הארבע איסורים. so עטליכע יאר צוריק, ט' שבט, נעכטן איז געווען ט' שבט, so still מעניני דיומא, איז תשע"ג האט רבי אהרן טויסיג געגעבן א דרשה אין א בית מדרש אין בני ברק, די בית מדרש הייסט בן יקיר, ס'איז גלייך נאנט די halls דארטן פון יד עזרה, זייער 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 whatever, אין די טשולנט אין בני ברק, ס'איז געווען א ריזיגע עולם, so ממילא האט מען מסדר געווען ס'זאל זיין speakers אינדרויסן פון די בית מדרש אויך מ'זאל קענען הערן אין די גאס. האט רבי אהרן דערציילט אז די פני מנחם האט געזאגט אז ס'איז אמאל אנגעקומען א איד צו די שפת אמת און ער האט געבעטן א תיקון תשובה אויף זיינע עבירות, האט ער געזאגט okay I'll give you something, וואס איז די תיקון? ער זאל דאווענען יעדן טאג די exact זעלבע צייט שחרית מנחה מעריב און לערנען א שעה א טאג, נישט קיין חילוק וואס דיין schedule איז, דו מוזט דאווענען 7 אזייגער לאמיר זאגן אינדערפרי, 3 אזייגער מנחה, 10 אזייגער מעריב, stick to a schedule און לערנען א שעה א טאג. האט די איד אנגעהויבן, obviously די רבי כאפט נישט וואסערע עבירות איך רעד וועגן, איך רעד דאך נישט דא וועגן נישט אנטון א גארטל ביים דאווענען, איך רעד עפעס אסאך הארבערע זאכן, איך זאג נישט אז ס'נישט קיין עבירה. בקיצור, ער האט געזאגט די רבי כאפט obviously נישט וואסערע סארט, ער געסט מיך אזא סארט תשובה, האט עס פארסעמעט איך קען דיינע עבירות, דארפסט מיר נישט אלעס דערציילן. Except וואס כ'האב דיר געזאגט, דאס וועט זיין דיין תיקון. האט דער פני מנחם מסביר געווען אז רוב מאל א מענטש וואס טוט א עבירה, usually it is ווייל מ'האט ליידיגע צייט, מ'האט נישט קיין schedule, די גאנצע לעבן איז איין גרויסע באלאגאן, איך העל מיך שוין מסדר זיין, ס'וועט שוין אריינפאלן אין פלאץ, איך על שוין תשובה טון, איך גיי זיין וואויל, הכל על מקומו יבא בשלום, און מ'שטופט עס אפ, מ'שטופט עס אפ. ווען ס'דא א strict סדר, זאכן וואס מ'מוז זיך צושטעלן, למשל די מענטשן וואס קומען יעדן טאג דא אין צייט צום לערנען, ס'דא מענטשן וואס זענען דא יעדן טאג בזמן, it's mind boggling, וויאזוי טוט ער עס? I don't know, ער קומט נאך פרי אויך, דאס איז א געוואלד, מ'דארף זיך אפלערנען. Anyway, ס'האלט צוריק פון טון עבירות. על כל פנים, מידה טובה מרובה, זיכער, יא. Anyway, ס'האט צוגעענדיגט די דרשה, קומט צו א איד צו אים מיט א שטריימל און בעקישע, און זאגט אים, ער קומט, זיין שוועסטער האט דא געמאכט חתונה און ער האט אויסגעהערט די דרשה, געשטאנען אינדרויסן, האט, מסתמא האט ער גערייכערט, האט אויסגעהערט די דרשה, האט ער געזאגט אז דאס איז די לעצטע מאל וואס דו זעסט מיך מיט די שטריימל און בעקישע, איך פאר יעצט קיין אמעריקע, everything is coming down, I guess די הויזן קומט ארויף ווייל ס'וועט ווערן קורצע הויזן, אבער די בארד, די פיאות, everything is coming down, כאפ אריין, דאס איז last ניקס וואס דו זעסט מיך מיט די לבוש. אבער זאג מיר נאר, די מעשה וואס האסט געזאגט וועגן די שפת אמת, איז א אמת'ע מעשה? זאגט ער, יא, יא, הונדערט פראצענט, מיט א מקור נאמן פון פני מנחם. זאגט ער, אויב ס'וועט נאך עפעס, זאגט די אינגערמאן, אויב ס'וועט נאך עפעס איבערבלייבן פון מיר, גייט עס זיין וועגן די מעשה. You shocked me to the core מיט די מעשה, if anything is gonna, גייט נאך ווערן פון מיר, וועט עס זיין וועגן די מעשה. פינף וואכן שפעטער צו די טאג, דאס הייסט מאכסט א חשבון ט' שבט, פינף וואכן שפעטער איז שושן פורים, רבי אהרן טויסיג זיצט ביי זיך אינדערהיים ער נעמט אויף מענטשן ער באקומט א surprise א טעלעפאן call, איינער וויינט מיט בכיות נוראות, דער יונגערמאן זאגט, זאלסט וויסן די עצה פון די שפת אמת האט געראטעוועט מיך, מיין ווייב און מיינע קינדער, מען איז געפארן קיין אמעריקע, מען האט געגליטשט געגליטשט געגליטשט, אבער I stuck to this סדר, און ס'האט מיך צוריק געברענגט, so מען קען נישט וויסן אמאל פון א גוטע מעשה, זעהט אז מ'דארף זיך צוגרייטן גוטע מעשות קודם כל, אבער מ'זעהט א sticking to a schedule איז א געוואלדיגע protection, we're in די insurance business so we believe in protection, מ'זאל וויסן דערוועגן אז מ'האלט זיך צו א schedule, מ'קומט אין צייט, מ'קומט פרי, האלט מען זיך צוריק פון עבירות. זאגט די גמרא, כי אתא רבי יצחק, ווען רבי יצחק איז געקומען, תנא האט ער געלערנט כדתנן, האט ער געזאגט אז ס'איז א מחלוקת, אזוי ווי אונזער משנה, רבי יהודה אומר אינו חייב אלא משום האם בלבד, רבי יהודה זאגט אז אפילו אויב די קדושה פון די טאטע האט תופס געווען אין די מאמע, איז די זון נישט עובר אויף די איסור פון וואוינען מיט די מאמע, נישט אזוי ווי די ברייתא, so ער זאגט אינו חייב אלא משום האם בלבד, די איינציגסטע איסור איז נאר וועגן די מאמע אליינס, נישט פאר עפעס אנדערש. So רבי יצחק האט געטשעינדזשט די גירסא פון די פריערדיגע ברייתא, אז רבי יהודה רבי יהודה דווקא אין די פאל ווען די קידושין פון די טאטע איז נישט תופס אין די מאמע, דעמאלס איז ער חייב אלס די איסור פון די מאמע אליינס און נישט אלס אשת אביו. דא לערנט ער אזוי ווי אונזער פשוטע משנה אז לויט רבי יהודה איז די זון חייב דווקא משום איסור אמו נישט אלס אשת האב. וטעמא מאי, וואס איז די reason פארוואס טאקע איז ער נאר חייב אויף די איסור? היות די קידושי אביו איז חל ביי די מאמע, פארוואס זאל די זון נישט חייב זיין אויכעט אלס אשת אביו? אמר אביי האט אביי געזאגט אמר קרא ווייל ס'שטייט אין פסוק אמך היא. היא איז משמע, משום אמו אתה מחייבו, ביסטו מחייב אלץ זיין מאמע, ווייל אמך היא, ואי אתה מחייבו משום אשת אביו, ס'איז א מיעוט, ביסט נאר עובר אלץ די מאמע, נישט אלץ די אשת אביו. פרעגט די גמרא, אלא מעתה, לויט וויאזוי דו לערנסט יעצט, אז רבי יהודה דרש'נט די ווארט אמך היא אלץ א מיעוט, וואלסטו געדארפט דרש'נען די following פסוק אויף א similar וועג, ערות אשת אביך לא תגלה, ערות אביך היא, וואלט מען געדארפט דרש'נען די ווערטער ערות אביך היא אז איינער וואס וואוינט מיט אשת אביו איז נאר עובר משום אשת אב אתה מחייבו, ואי אתה מחייבו משום אמו זאלסטו נישט עובר זיין אלס אלס זיין מאמע, ווען די ווייב איז זיין מאמע און ס'איז אויך אשת אביו זאל ער נישט עובר זיין אלס זיין מאמע. זאגט די גמרא גייט אויסקומען א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, אלא אויב אזוי אמו שהיא אשת אביו, ווען זיין מאמע איז נאך אלץ legally חתונה געהאט צו זיין טאטע, קאי הכא וממעט לה, קאי הכא וממעט לה, מצד אחד דער ערשטער פסוק וואס רעדט וועגן די איסור וועגן די מאמע איז ער ממעט פון אשת אביו, מצד שני דער פסוק רעדט וועגן אשת אביו איז ער ממעט אלץ אמו, so השתא גייט אויסקומען אזוי, אויב מען גייט דרש'נען די ווארט היא אלץ א מיעוט, גייט צוקומען א זייער אינטערעסאנטע מציאות, השתא אמו שאינה אשת אביו, זיין מאמע וואס איז נישט זיין טאטע'ס ווייב, מחייב איז ער חייב אלץ זיין מאמע. אשת אביו שאינה אמו איז מחייב אלץ אשת אביו. אמו שהיא אשת אביו וואס איז ביידע, סיי ס'איז זיין טאטע'ס ווייב, סיי ס'איז זיין מאמע, לא מחייב כלל, גייט גארנישט עובר זיין. ווען ס'איז איינס אליינס איז דא א איסור, איין איסור. ווען ס'איז ביידע צוזאמען איז ער גארנישט עובר? How could that be? ותו, נאך איז שווער. אויב דו גייסט דרש'נען די אמך היא אלס א מיעוט אז די זון איז נישט חייב אלס אשת אביו, לרבנן נמי, לויט די חכמים וואס דינגען זיך אויף רבי יהודה, זיי האלטן אז הבא על אמו, וואס איז אויכעט אשת אביו, איז עובר צוויי איסורים, למעשה הא כתיב אמך היא, ס'דא א מיעוט אין די תורה אמך היא וואס איז משמע נאר איין איסור. אלא נאר וואס דען גייסטו מיר מוזן זאגן ההוא מיבעי ליה, דער פסוק דארף איך האבן פאר א צווייטע דרשה לכדרב שישא בריה דרב אידי, אזוי ווי רב שישא בריה דרב אידי, מ'וועט זען ווייטער אין דף נ ד עמוד א', ער דרש'נט פון אמך היא לגבי א עונש פון איינער וואס קומט מיט די מאמע, אבער לאמיר נישט אריינגיין דערין. אבער לרבי יהודה נמי ההוא מיבעי ליה לכאורה איך דארף עס האבן לרב שישא גייסט אויב אזוי לרבי יהודה נמי ההוא מיבעי ליה לכדרב שישא בריה דרב אידי, קומט אויס דער פסוק איז נישט available אזוי ווי אביי האט געוואלט זאגן. So די גמרא. גמרא accept ט די טענה און ער טרעפט א צווייטע מקור צו די הלכה פון רבי יהודה. ממעט זיין די מקור פון רבי יהודה אז אויב זיין מאמע איז אשת אביו איז ער חייב אלס אמו און נישט אלס אשת אביו, דווקא פאר איין איסור. אלא אמר רב אחא בריה דרב איקא אמר קרא ווייל ס'שטייט אין פסוק אמך היא לא תגלה ערותה, די ערותה, די ווארט ערותה איז א לשון יחיד, משום ערווה אחת, ביסט עובר איין איסור ערווה אתה מחייבו, ואי אתה מחייבו משום שתי רשויות ביסט נישט עובר אלע צוויי. so ווען איינער וואוינט מיט זיין מאמע וואס איז אויכעט אשת אביו איז ער נישט חייב משום אמו. פרעגט די גמרא, דו זאגסט יעצט אלא מעתה אז די ווארט ערותה איז א לשון יחיד ביסט נאר עובר איין איסור, ווען ס'שטייט ביי די שניה ערות כלתך לא תגלה, אשת בנך היא לא תגלה ערותה, שטייט די זעלבע ערותה, הכא נמי גייסטו אויך זאגן ערותה משום ערווה אחת אתה מחייבו, ואי אתה מחייבו משום שתי ערוות, והתנן האבן געלערנט הבא על כלתו איינער וואס וואוינט מיט זיין שניה, חייב עליה משום כלתו ומשום אשת איש, בין בחיי בנו בין לאחר מיתת בנו, ולא פליג רבי יהודה, רבי יהודה דינגט זיך נישט אויף דעם, און דו זאגסט אז לויט רבי יהודה וואלט מען נאר געדארפט זיין חייב איין איסור, ס'איז די זעלבע ערותה. אלא נאר וואס דען גייסטו מיר זאגן, כיוון דחד גופא, מ'רעדט וועגן א פרוי, it's one body, ביסט עובר צוויי איסורים אבער ס'איז איין body, אף על גב דתרי איסורין נינהו, even though ביסט עובר צוויי separate איסורים, למעשה כתיב ערותה וואס איז א לשון יחיד, גייט מען נאר שטראפן איין מאל. הכא נמי, די זעלבע זאך ביי די מאמע וואס איז אויך אשת אביו, כיוון דחד גופא היות מ'רעדט וועגן איין מאמע, איין body, אף על גב דתרי איסורין נינהו, even though ס'איז צוויי separate איסורים כתיב ערותה בלשון יחיד, און ממילא קען איך נישט ארויסלערנען אז עס חייב א separate ערווה, מ'איז נאר עובר איין איסור, מ'גייט נאר עובר זיין, כ'קען נישט ארויסלערנען אז עס חייב אויף די איסור ערווה, נאר אויף איינס. אלא אמר רבא זאגט רבא די reason פון רבי יהודה איז אזוי ווי אביי האט געזאגט אז אמך היא קומט צו לערנען אויף די מאמע וואס איז אויך אשת אביו איז נישט חייב אויף די מאמע. קסבר רבי יהודה, רבי יהודה האלט ערות אביך זו אשת אביך, א separate פסוק ערות אביך דאס מיינט דיין טאטע'ס ווייב. און מייתי לה בגזירה שווה, ער גייט עס ארויסנעמען פון א גזירה שווה, שטייט אין פסוק, ערות אביך לא תגלה, ס'אסר'ט פאר א מענטש צו וואוינען גייט מיינען נישט די ווייב, ס'גייט רעדן וועגן משכב זכר, ערות אביך לא תגלה גייט מיינען משכב זכר, און די חכמים וואס דינגען זיך אויף רבי יהודה און אביי גייען אזוי לערנען, אבער לויט די גזירה שווה קומט אויס רבי יהודה גייט לערנען די איסור צו וואוינען מיט אשת אביו גייט ארויסלערנען פון די פסוק. און משמע ס'משמע אז די איסור גייט אן בין אשת אביו שהיא אמו, בין אשת אביו שאינו אמו, ביי ביידע גייט ער זיין חייב אלס אשת אביו, און ער גייט באקומען צוויי, either way גייט עובר זיין די איסור פון אשת אביו. אמו שאינה אשת אביו מנין, וויאזוי ווייסטו ביי זיין מאמע אויב ער געוואוינט מיט די מאמע וואס איז נישט אשת אביו וויאזוי ווייסטו ביסט אויך אויך עובר די איסור, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ערות אמך לא תגלה, אמך היא משום אמו אתה מחייב, ביסטו מחייב אלס די מאמע ואי אתה מחייב משום אשת אביו, נישט אלס אשת אביו. ס'הייסט ער וואוינט מיט איר שלא לשם קידושין, סתם בזנות מעלמא, ס'איז זיין מאמע, אבער גייט ער זיין חייב אלס אשת אביו אפילו ווען ס'איז אויכעט זיין מאמע. so די דריטע חלק פון אמך היא וואס גייט איבער די איסור וואס מ'האט דערמאנט ביז אהער רעדט זיך וועגן די ערשטע חלק פון די פסוק, די פסוק רעדט דארטן וועגן די איסור צו וואוינען מיט אשת אביו. די פסוק לערנט אונז אז די פרוי וואס איז אויך זיין אמו און אויך אשת אביו איז ער נישט חייב נאר משום אמו, ממילא גייט ער גייט מען מפרש זיין די ערשטע חלק פון די פסוק ערות אביך לא תגלה אז ס'איז זיך מתייחס צו זיין טאטע'ס ווייב וואס איז נישט זיין מאמע. קומט אויס לויט רבא האט מען פארענטפערט וואס אביי האט געפרעגט, ווייל לויט אביי די פסוק פון ערות אביך וערות אמך רעדט מען נישט נאר לגבי א ערווה פון אמו, ס'איז נישטא קיין שום רמז אויף די ערווה פון אשת אביך. די following פסוק ערות אשת אביך לא תגלה רעדט מען וועגן אשת אביך. האבן מיר געפרעגט אז אויב מען נוצט די אמך היא פון די ערשטע פסוק, אויב אזוי הוא הדין גייט מען עס דארפן נוצן אויכעט ביי די ערות אביך היא ממעט צו זיין די איסור פון די צווייטע פסוק, הייבט אויס אמו וואס איז אשת אביו גייט ער גארנישט עובר זיין, ס'איז דאך דא צוויי מיעוטים so גייט ער גארנישט עובר זיין, that doesn't make sense. אבער לויט רבא די ערשטע פסוק אליינס ערות אביך וערות אמך האט מען שוין דערמאנט אלס א גזירה שווה סיי סיי אשת אביך און סיי די מאמע, די פסוק ענדיגט אבער צו נאר מיט איין מיעוט פון אמך היא, אויב אזוי איז קלאר אז ס'דא א פאל פון אשת אביך צוזאמען מיט דיין מאמע, איז נאר דא איין מיעוט, מ'איז עובר אויף אמך היא אלס אמו און נישט אלס די איסור פון אשת אביו. זאל מען לערנען די פרשה לא ימוש עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה לפני העם. so רבי חיים קויפמאן פון געיטסהעד ער האט beautiful beautiful ספרים beautiful חידושים, ער האט א ספר וואס הייסט משחת שמן, so עס קומט אויס א זייער אינטערעסאנטע זאך, אז בשעת די אידן זענען געווען אין מדבר, איז נישט נוגע געווען די גאנצע זאך פון בין השמשות, there was a very clear difference צווישן טאג און נאכט, ס'איז געווען טאג איז געווען די עמוד הענן, ס'איז געווען נאכט איז געווען די עמוד האש, און ס'איז זה קם זה נופל, it flipped split second, ס'איז נישט געווען קיין בין השמשות at all. נאכדעם וואס די עמוד הענן איז אוועק געגאנגען, דאמאלס האט זיך אנגעהויבן די שאלות, איז עס טאג, איז עס נאכט, די 13 מינוט, whatever it should be. שבת און זמירות פון כל מקדש זאגט מען המאחרין לצאת מן השבת וממהרין לבוא. ווייל יעדער איינער פרעגט, לכאורה, וואס קומט ערשט? קודם, פארוואס הייבט מען אן מאחרין לצאת מן השבת, מען רעדט וועגן מוצאי שבת, און נאכדעם זאגט מען ממהרין לבוא רעדט מען וועגן ערב שבת, לכאורה וואלט ערשט געדארפט זיין ממהרין לבוא מען לייגט צו צייט ערב שבת אלס א חומרא פון בין השמשות, און מאחרין לצאת דאס זאל זיין נאכדעם, פארוואס פארקערט? זאגט ער די ענני הכבוד זענען קודם געווען בזכות אהרן הכהן. אהרן הכהן איז נפטר געווארן, איז עס צוריק געקומען בזכות משה. משה איז נפטר געווארן, דעמאלס זענען עס די ענני הכבוד אוועק געגאנגען permanently. Now, ווען איז משה רבינו נפטר געווארן? ווען? וועלכע טאג אין די וואך? איינע פון די reasons וואס מ'זאגט צדקתך מיין איך איז וועגן שבת פאר מנחה. קומט אויס דעמאלטס איז געווען די ערשטע מאל they had די issue פון בין השמשות. די shock that hit איז געווען שבת ביי מנחה. ספק יום און ספק לילה האט מען געמוזט מאחר זיין די שבת די ערשטע. די following שבת ערב שבת איז געווען די ערשטע מאל מ'האט געדארפט deal ן מיט ערב שבת. קומט אויס קודם האט מען גע deal ט מיט מאחרין לצאת מן השבת נאר נאכדעם ממהרין לבוא פארדעם זאגט מען עס אויף דעם סדר on that note. א גוטע וואך, thank you פאר listening, שכוח פארן קומען, greatly appreciated, thank you.